Jadi baru kali ini saya melihat video di TikTok hujan es batu cuy. Saya nyoba ngebayangin kalau jatuh kena tubuh saya, apa yang akan terjadi cuy. Sebelum itu, jika kalian sayang keluarga kalian di kampung, kalian bisa like dan follow akun ini dulu guys. Jadi baru kali ini saya melihat video di TikTok hujan es batu cuy. Saya nyoba ngebayangin kalau jatuh kena tubuh saya, apa yang akan terjadi cuy. Sebelum itu, jika kalian sayang keluarga kalian di kampung, kalian bisa like dan follow akun ini dulu guys.